Yo maté a mi padre esa noche, no con un cuchillo, sino con un beso robado en la penumbra de la librería. Fue el último cliente, José, quien me empujó al abismo, y en ese instante supe que mi silencio de años se había convertido en veneno. En Vitoria-Gasteiz, donde las calles empedradas guardan secretos como páginas arrugadas, mi vida se partió en dos, antes de sus labios, y el infierno que vino después. Me llamo David, tengo 32 años, y trabajo en esta librería antigua de la calle Cuchillería, un rincón olvidado donde el olor a papel viejo se mezcla con el humo de los bares cercanos. Mi padre, un viudo endurecido por la pérdida de mi madre en un accidente de tráfico cuando yo tenía 10, regenta el negocio desde que éramos solo él y yo contra el mundo. Él, con sus manos callosas de tanto encuadernar tomos ajados, siempre me miró como si yo fuera el error que no pudo corregir, demasiado sensible, demasiado callado, demasiado diferente. Nunca se lo dije, ni a él ni a nadie. En esta ciudad vasca, donde el orgullo nacional se entreteje con tabúes familiares como hilos invisibles, ser gay era mi cruz privada, un secreto que cargaba como un libro prohibido en el pecho. Cada mañana, al abrir las persianas de madera rayada por el viento del norte, sentía el peso de su mirada evaluadora. David, hijo, ¿cuándo vas a sentar la cabeza? Las chicas del mercado te miran, pero tú siempre con la nariz en los libros. Su voz era un trueno bajo, no malicioso, pero implacable, como el clima de Gasteiz que te cala los huesos sin piedad. Yo sonreía, asentía, y me refugiaba en las estanterías, reorganizando novelas de amor heterosexuales que me dolían como puñales. Mi relación con él era un ritual de silencios, desayunos con pan crujiente y café negro, tardes en que él charlaba con clientes sobre el Athletic Club o las fiestas de San Prudencio, y yo fingiendo interés mientras mi mente vagaba hacia fantasías que me avergonzaban. No había amigos cercanos, solo compañeros de la universidad que se evaporaron tras la carrera de literatura. Mi mundo era esta tienda, un mausoleo de palabras que no decían la verdad. La falta de algo real me carcomía por dentro. Anhelaba un toque, una mirada que no juzgara, pero en Vitoria, con su catedral gótica vigilando desde la colina como un ojo acusador, salía de fiesta solo para volver solo, bebiendo cañas en el Florida Park hasta que el alcohol nublaba el vacío. Mi padre lo sabía, o al menos intuía, no seas como tu tío, David. Ese maricón se pudrió en Bilbao por sus vicios. Mi tío, el hermano de mi madre, había muerto de sida en los 90, un fantasma que mi padre invocaba como advertencia. Cada mención era un latigazo, yo tragaba saliva, cambiaba de tema, y por las noches me masturbaba en la oscuridad de mi habitación arriba de la tienda, imaginando cuerpos masculinos que nunca tocaría. Era una vida de medias verdades, de sonrisas forzadas ante las vecinas chismosas que preguntaban por mi novia, y de un amor propio erosionado como las fachadas renacentistas de la Plaza de la Virgen Blanca. Pero esa noche de finales de otoño, cuando las hojas de los plátanos amarilleaban las aceras como páginas sueltas, todo empezó a cuartearse. La tienda cerraba tarde los viernes, y el reloj de pared marcaba las 11 cuando la campanilla tintineó por última vez. Entró el José, alto, con el pelo negro revuelto por la lluvia fina que azotaba la ciudad, y una chaqueta de cuero que olía a tabaco y libertad. Pidió un libro de poesía vasca, algo de Gabriel Aresti, y mientras lo buscaba en las baldas polvorientas, sus ojos se clavaron en mí con una intensidad que me dejó sin aliento. Parece que este sitio guarda más que versos, dijo, con una sonrisa torcida que revelaba dientes irregulares, como si la vida le hubiera mordido sin piedad. Hablamos o más bien, él habló, y yo respondí en susurros, de la rabia contenida en los poemas, de cómo las palabras fallan cuando el corazón sangra. Era de Baracaldo, un mecánico que leía para escapar de la fábrica, divorciado, con un hijo que no veía. En sus palabras había un eco de mi propia fractura, y por primera vez en años, no me sentí invisible. Cerré la caja, el dinero tintineando como monedas de un destino incierto, y él no se fue. Quédate un rato, David. La noche en Gasteiz es demasiado corta para libros solos. Su mano rozó la mía al pasarme el libro, un roce eléctrico que me erizó la piel. Subimos al piso de arriba, donde mi padre ya roncaba en su habitación, ajeno al terremoto que se gestaba. Bebimos vino tinto de una botella que guardaba para emergencias, y en la penumbra de la sala con vistas a la muralla medieval, José me contó de su propia oscuridad, un matrimonio fallido por no poder amar a su mujer como debía, un secreto similar al mío que lo había exiliado a bares anónimos. Somos como estos libros, David, hermosos por fuera, rotos por dentro. Sus labios se acercaron,
y yo no me aparté. El beso fue un incendio, áspero y desesperado, sus manos en mi cintura como anclas en una tormenta. Por un momento, el mundo se redujo a su aliento cálido, a la sal de su piel, a la promesa de no estar solo. Pero el amanecer trajo la resaca de la realidad. Mi padre, con su instinto de sabueso viejo, olió el cambio en el aire. Huele a pecado aquí arriba, gruñó al bajar las escaleras, sus ojos inyectados en sangre escudriñando cada sombra. José se había ido al alba, dejando su número garabateado en una servilleta, pero el daño estaba hecho. Empecé a mentirle más, a esconder el teléfono como un ladrón, a soñar despierto con tardes robadas en el Parque de la Florida. José y yo nos veíamos en rincones oscuros, un café en el casco viejo, un paseo por el río Zadorra donde sus dedos se entrelazaban con los míos bajo la niebla. Él era crudo, directo, como el acero que moldeaba en su taller. No te escondas, David. El amor no es un crimen. Pero yo sí me escondía, en mentiras piadosas a mi padre, en excusas para no ir a misa los domingos, en el terror de que la ciudad, con sus oídos atentos, lo supiera todo. La presión crecía como la marea atlántica que lame las costas vizcaínas. Mi padre, cada vez más encorvado por los años y la artritis, empezó a soltar frases que cortaban como navajas. ¿Ese José? Lo vi entrar anoche. No me gusta su pinta, David. Huele a problemas. Intentaba desviar, hablar de ventas flojas o del próximo festival de jazz, pero él insistía, su voz un eco de generaciones de hombres vascos que veían la debilidad como traición. En casa, las cenas se volvieron batallas silenciosas, él masticando estofado de ternera con guisantes, yo picoteando, el reloj de Cuco marcando los segundos como un verdugo. Sentía su decepción como un peso en el pecho, un recordatorio de que yo era su única herencia, su continuación fallida. Y José, bendito sea, me daba alas, mensajes a medianoche con fotos de sus manos manchadas de grasa, promesas de un futuro en Baracaldo donde pudiéramos ser libres. Pero la libertad tiene precio, y el mío era la culpa que me roía las entrañas. Una tarde de diciembre, con la nieve temprana cubriendo los tejados como un sudario blanco, el primer golpe llegó. Un cliente habitual, un viejo falangista jubilado que frecuentaba la tienda por sus memorias de la posguerra, me vio salir del brazo de José en la Plaza Nueva. Al día siguiente, en la tienda, su lengua viperina soltó el veneno, cuidado con lo que traes a casa, Manuel. Ese chico tuyo anda con compañías raras. Dicen que... Bueno, ya sabes, como los de antes. Mi padre palideció, sus nudillos blancos aferrando el borde del mostrador. No dijo nada esa noche, pero su silencio era peor que un grito, me miró como si viera a un extraño, como si el hijo que crió se hubiera evaporado en humo. Yo subí a mi habitación, el corazón latiéndome como un tambor de fiesta, y lloré por primera vez en años, no por mí, sino por él, por el abismo que se abría entre nosotros. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Él se volvió distante, delegando tareas en mí con órdenes secas, encuaderna eso, David. Y cierra temprano. Yo obedecía, sintiendo el rechazo como ácido en las venas. José notaba mi agitación en nuestras citas clandestinas, en el zulo de un bar de pinchos donde bebíamos sidra hasta el olvido. Díselo, amor. No puedes vivir a medias. Pero el miedo me paralizaba, ¿y si lo perdía todo? La tienda, el techo sobre mi cabeza, el último lazo con mi madre que él representaba. Así que callaba, acumulando la rabia como nieve en las sierras, esperando que se derritiera sola. Pero las grietas se ensanchaban, un vecino murmurando en la panadería, una mirada acusadora en el mercado de la esperanza. Vitoria, con su orgullo colectivo, no perdonaba lo que rompía el molde. Entonces llegó la gota que colmó el vaso, esa noche de Reyes que debería haber sido de magia. La tienda estaba adornada con guirnaldas rojas y belenes diminutos, el aire cargado de turrón y anís. José apareció al cierre, con una botella de chacoli y una sonrisa que prometía redención. Ven conmigo esta vez, David. Deja que tu padre lo entienda. Subimos de nuevo, el vino fluyendo como río desbocado, y en la cama improvisada de mi sofá viejo, nos entregamos con una urgencia que rayaba en la violencia. Sus gemidos ahogados, mi piel marcada por sus uñas, el placer mezclado con pánico. Pero el destino, caprichoso como el viento de Santa Ana, intervino, la puerta se abrió de golpe. Mi padre, insomne por el dolor de cadera,
nos encontró entrelazados en la luz mortecina de la lámpara. El tiempo se detuvo. Su rostro, surcado de arrugas como mapas de batallas perdidas, se contorsionó en una máscara de horror puro. David. ¿Qué coño es esto? La voz le falló, un graznido roto que me heló la sangre. José se cubrió con una manta, murmurando disculpas, pero yo me quedé desnudo, literal y metafóricamente. El corazón expuesto como un libro abierto en la página equivocada. Padre, yo. Es José. Lo amo. Las palabras salieron roncas, un vómito de verdad que había reprimido por décadas. Él retrocedió, tropezando con una pila de libros, y en sus ojos vino solo ira, sino una traición que lo destrozaba. Eres mi hijo. Mi sangre. ¿Esto es lo que me das a cambio? No gritó más, se derrumbó en una silla, la cabeza entre las manos, sollozando como un niño perdido en la niebla. José se vistió a toda prisa, besándome la frente antes de huir por la escalera trasera, prometiendo volver al amanecer. Yo me acerqué a mi padre, las piernas temblando, queriendo abrazarlo, explicarle que esto no cambiaba quién era. Su David, el que le leía cuentos de pequeño, el que encuadernaba sus sueños rotos. Pero él levantó la mano, un gesto que me detuvo como un muro. Sal de mi vista. No eres nada para mí ahora. Esas palabras fueron el cuchillo, precisas, letales, cortando el lazo que nos unía. Me vestí en silencio, el frío de la noche calando mis huesos, y bajé a la calle, donde la nieve caía en copos gruesos, borrando mis huellas como recuerdos. Caminé sin rumbo por el casco medieval, las luces de Navidad parpadeando burlonas, el Zadorra murmurando secretos bajo los puentes. En un banco del parque de San Francisco, me senté y lloré hasta que el alba tiñó el cielo de rosa, el cuerpo entumecido, el alma hecha trizas. El shock me envolvió como una niebla espesa, un adormecimiento que amortiguaba el dolor pero lo hacía eterno. No volví a la tienda esa mañana, en cambio, me refugié en un hostal cutre cerca de la estación de tren, pagando con el poco dinero ahorrado de propinas. Mi teléfono vibraba con mensajes de José: estoy aquí, amor. Ven a Baracaldo. Te espero. Pero no respondí, el pánico me tenía paralizado, reviviendo la escena en bucles, su rostro descompuesto, el eco de su rechazo. ¿Cómo había llegado a esto? Yo, que siempre había sacrificado todo por mantener la paz, había detonado la bomba con un beso. Llamé a un terapeuta online, una línea anónima para jóvenes LGBT en Bilbao, y hablé por primera vez en voz alta de mi secreto, las palabras saliendo entrecortadas como balas. Me ha echado. Soy un monstruo para él. La voz al otro lado fue amable, profesional: no, David. Eres humano. Y mereces ser visto. Pasaron días en esa limbo, vagando por Vitoria como un fantasma, comprando pan en el mercado sin mirar a nadie, sentándome en cafés a leer Aresti hasta que las letras se emborronaban con lágrimas. Mi padre no llamó, el silencio era su castigo final, un muro más alto que las torres de la catedral. Intenté imaginar su dolor, el hombre que había enterrado a su esposa, que había criado solo a un hijo, defectuoso, pero el mío era un pozo sin fondo. José vino una vez, cruzando la ciudad en su furgoneta oxidada, y me encontró en el hostal, demacrado, con ojeras como moretones. Me abrazó fuerte, su olor a motor y colonia barata un bálsamo temporal. Vámonos de aquí. Empecemos de cero. Hicimos el amor esa tarde, lento y tierno, como si pudiéramos coser las heridas con caricias. Pero al amanecer, el peso volvió. ¿Podía abandonar todo? La tienda era mi herencia, mi ancla en este mundo vasco de tradiciones feroces. La decisión se fraguó en una noche de insomnio, mirando el techo agrietado del hostal. Recordé las palabras de mi madre, muerta pero viva en fotos desvaídas: vive con el corazón abierto, David. No dejes que el miedo lo cierre. Por primera vez, la obedecí. Llamé a mi padre al amanecer, el teléfono temblando en mi mano. No contestó, en cambio, dejé un mensaje, voz quebrada pero firme: padre, te quiero. Pero no puedo ser quien no soy. Si eso me hace un extraño, lo acepto. La llave de la tienda está en el buzón. Colgué, el vacío rugiendo en mi pecho, y empaqué mi vida en una mochila, unos libros, ropa, el número de José. Caminé hacia la estación, el sol de invierno filtrándose entre las nubes, y subí al tren hacia Baracaldo sin mirar atrás.
El viaje fue un borrón de campos nevados y estaciones fantasma. El traqueteo del tren un latido sincronizado con mi pulso acelerado. José me esperaba en la plataforma, su silueta recortada contra el mar Cantábrico que rugía a lo lejos, y en sus brazos encontré no salvación, sino un comienzo crudo, imperfecto. Nos instalamos en su piso diminuto, un tugurio con vistas a la siderúrgica donde el humo de las chimeneas teñía el cielo de óxido. Él trabajaba turnos eternos, yo busqué empleo en una biblioteca municipal, catalogando sueños ajenos mientras reconstruía los míos. Las noches eran nuestras, cenas de bacalao al pil pil cocinado con manos inexpertas, conversaciones hasta el alba sobre poetas marginados y amores prohibidos. José era mi espejo roto pero honesto, sus celos por mi vida de libros, mi inseguridad por su mundo de grasa y cerveza, pero en la cama, éramos uno, cuerpos entrelazados como raíces en tierra árida. Sin embargo, el pasado no se evapora como niebla, acecha como la marea. Un mes después, llegó la carta, la escritura de mi padre, temblorosa como sus manos artríticas. David, hijo. La tienda se muere sin ti. Vuelve. Olvidemos esto. No era disculpa, solo pragmatismo vasco, el negocio por encima del corazón. La leí en la cocina, con José durmiendo a mi lado, y el papel se mojó con lágrimas saladas. ¿Volver? ¿Fingir de nuevo? No. Respondí con una postal, padre, vive tu verdad. Yo vivo la mía. Cuídate. La envié, y con ella, liberé el último grillete. La curación fue lenta, como el deshielo en las montañas. Terapias semanales en un centro LGBT de Bilbao, donde compartí mi historia con extraños que se convirtieron en familia, un profesor trans de San Sebastián, una lesbiana activista de Pamplona. José y yo peleamos por dinero, por espacio, por miedos no dichos, pero cada reconciliación era más profunda, como capas de un libro bien encuadernado. Mi padre. Él pagó su precio en soledad. Meses después, un vecino me escribió, Manuel había vendido la tienda a un anticuario. Se había mudado a un piso pequeño cerca del hospital, donde el cáncer lo devoraba lento. No fui al funeral, no podía, no aún. Pero en sueños, lo veía en la librería, sonriendo como en los viejos tiempos, susurrando, perdóname, hijo. Hoy, 2 años después, camino por las playas de Musquiz con José, su mano en la mía sin vergüenza, el sol de verano calentando nuestra piel curtida por vientos alados. Vitoria es un recuerdo lejano, una ciudad de sombras que me forjó en acero. No soy héroe, ni mártir, solo un hombre que eligió vivir, con cicatrices visibles como páginas manoseadas. ¿Valió la pena el beso que lo inició todo? Cada amanecer, cuando José me besa el cuello y el mar ruge aprobación, sé que sí. La vida no es un libro con final feliz, es un tomo abierto, escrito con tinta de verdades duras. Y yo, por fin, escribo el mío.